tarde, alin sira hotu. Benvindu mai iha programa Eskola ba Uma, hamutuk ho Maun Ventura, tempu lokraik, klase haat to'o klase neen. Aprendizajen do dia. Ohin, ita sei aprende hakalma ita-nia an atu prontu estuda. No sei lee parte dalima husi livru Ilimatar. Sei revee fali tipu testu sira iha lian Tetun, no sei estuda no halo ezersísiu sira kona-ba kalendáriu iha literasia Tetun. Sei hala'o edukasaun fízika, no iha matemátika, sei estuda kona-ba multiplikasaun. No sei asiste vídeo ida atu haburas ita-nia sentidu sidadania. Reflexão do dia. Molok atu hahú aprende lisaun ba loron ohin, ha'u sei lori imi hotu ba halo ezersísiu ki'ik ida. Ezersísiu ne'e nune'e. Primeiru, imi taka matan, tuur halo didi'ak, depois, imi fó imi-nia konsentrasaun tomak ba iha imi-nia ain-fuan 10. Agora, imi estika imi-nia ain-fuan, husik. Estika ain-fuan, husik. Estika ain-fuan, husik. Hatete ba imi-nia an katak, ha'u prontu atu aprende buat barak ohin loron. Loke matan. Di'ak, tuirmai ita tama ba iha variasaun Ujjayi breath nian. Halo lian, lian hanesan tasi, husi ibun nian, dada iis ha, husik iis ha. Parte inus nian fali, dada iis ha, husik iis ha, husik karuk no loos hotu. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Parte dalima. Padre Alfonso kontinua. Loke nia isin nakletak hela iha rai, nia kilat ema hasai tiha ona. Elementu na'in-haat, tim Alfa nian, tuur ko'alia, hamnasa no dada Gudang Garam ho kontente. Dook uitoan. Ilimatar mós latan hela iha ne'ebá. Tanba hetan baku maka'as. Nia toba iha rai de'it, la book an. Iha dook fali, sira na'in-lima ne'ebé uluk kolega ba malu iha eskola. Ita sorte mai rende tiha ona. Se lae, ita mai buka hahán, ema oho ita hanesan balada, dehan Paulo. Jacinto hatán kedas. Labele dehan hanesan ne'e. Ita hotu iha ai-laran, ita mai ne'e, tanba ita hili dalan seluk ona. Maibé sira ne'ebé mate tanba hakarak buat boot ida, Armindo hatete. Ne'e hotu loos. Sé mak lakohi ukun an. Maibé, bapa sira ho forsa ne'ebé boot hanesan ne'e, maluk sira iha ai-laran sei la konsege manán funu. Pedro hamriik hodi dehan. Ko'alia kona-ba maluk, ita iha kolega barak sei iha ai-laran. Ha'u husu koitadu ba sira, tanba ita sei la hasoru malu tan ona. Jacinto hateten ho lian ki'ik no triste. Ha'u mós iha primu balu, apá ki'ik nia oan sira hotu. Sira lakohi mai. Tanba sira ko'alia aas, Ilimatar komesa rona daudauk sira-nia ko'alia. Nia harohan tebetebes ba rai lulik no ba Maromak, atu nia bele rekoñese sira balu. Nia atu book an, nia isin moras tebetebes. Hodi nia lian sai, "Ai!" Padre Alfonso kontinua. "Nia hadeer tiha ona," sira dehan. Elementu na'in-haat, suku seluk nian. Hakbesik ba Ilimatar, hodi komesa tebe, no Ilimatar hakilar nune'e: "Oho de'it ha'u. Lalika halo ha'u terus nune'e." Ida ho isin boot tebetebes, see kila tutun ba Ilimatar. "Ah, ó hakarak mate? Entaun ó hamriik hodi hateke mai ha'u, ha'u sei tiru ó iha ó-nia matan rua nia klaran." Luciano bá netik no ko'alia ho elementu ne'e hodi dehan: "Maun, ohin komandante dehan katak ita sei husu buat barak ba nia. No mós komandante dehan imi na'in-haat hamutuk tan ho ami, tanba bainhira nia labele la'o karik, ita bele leba nia de'it. Ne'e duni, maun lalika hirus. Maun lalika tebe nia hanesan ne'e." Pedro mós hatutan: "Nia tenke ko'alia, lae ita atu dehan saida ba komandante?" Ita-nia leitura ba ohin loron to'o ona iha nia rohan. Keta haluha, mai fali aban, no ita sei kontinua ho parte tuirmai. Adeus. Alin sira, ita ko'alia uitoan kona-ba istória ne'ebé imi foin rona. Halo favór, kopia pergunta sira-ne'e no hatán iha kadernu. Ida, liuhusi Paulo, Luciano, Antonino no Jacinto nia ko'alia, alin komprende sira-nia hanoin mak oinsá? Rua, Ilimatar harohan ba Maromak no rai-lulik, nia husu saida? Hanoin Maromak no rai-lulik sei rona no salva nia ka lae? Tolu, tansá sira husi suku seluk tebe Ilimatar? Pergunta sira atu hatán iha kadernu mak ne'e. Oras ida, bele konta tuir ba família no imajina saida mak karik sei akontese aban. Tempu Gramátika. Boa tarde, alin sira, no benvindu fali ba Literasia Tetun iha programa Eskola ba Uma. Hamutuk ho ha'u Tita, ohin, loron ida-ne'e, ita sei revee fali buat ne'ebé ita aprende tiha ona. Ita sei haree testu balun iha ne'e, no mós agora testu kompletu sira bele hetan iha MEJD nia portál ba materiál sira, no mós sei publika iha MEJD nia pájina Facebook, atu estudante sira bele estuda liután iha uma. Alin sira, mai ita hahú ho kadik kakutak ida. Halo favór identifika tipu testu iha lian Tetun iha liman loos, no ninia naran iha lian Portugés iha liman karuk. Hotu ona? Di'ak, agora ita haree se loos ka la loos. Ha'u sente ne'e fasil. Agora, ita koko dala ida tan. Hapar tipu testu iha liman karuk, ho nia definisaun iha liman loos. Parabéns, alin sira, matenek! Agora koko nia ikus, ita sei haree testu balun no tenke identifika sira tama tipu testu ida ne'ebé. Di'ak alin sira, halo favór keta haluha hakerek resposta iha kadernu, atu bele hatudu ba manorin sira bainhira fila ba eskola. Ikus, hakarak haree se komprende diferensa entre rima no ritmu. Ha'u sei fó sai fraze rua, no rona ba fraze ida-idak nia rohan. Dadeer-saan ha'u bá fa'an paun manas no manu-tolun da'an. Ida-ne'e mak saida? Rima, matenek alin sira. Tanba ninia parte ikus sira ho son ne'ebé hanesan, fa'an no da'an. Bele rona ninia son aan iha liafuan rua hotu nia rohan? Agora, ha'u sei repete fali fraze rua ne'e. Maibé, ha'u hakarak imi basa liman ho ha'u, tuir ha'u-nian. Dadeer-saan ha'u bá fa'an paun manas no manu-tolun da'an. Ha'u sente programa liubá ita la haree ita-nia banku liafuan. Nune'e, agora ita aumenta liafuan sira ne'ebé seidauk iha. Poezia, ritmu no rima. Obrigada ba alin sira-nia partisipasaun. Ba servisu ba uma, ha'u hakarak imi hotu hili tipu testu ne'ebé gosta liu husi tipu testu lima ne'ebé ita haree ona. Narrativu, informativu, ai-sasi'ik, provérbiu no poezia. No hakerek buat rua. Ida, tansá gosta tipu testu ne'e. Rua, hakerek ita-nian. Ezemplu, se hili narrativu, nune'e hakerek testu badak narrativu. Se hili poezia, nune'e hakerek poema ida ka rua. Ha'u sente manorin sira sei kontente atu lee bainhira fila ba eskola. No se karik sente ita hakerek buat di'ak ruma, haruka ba MEJD nia pájina Facebook, nune'e sei atrai públiku nia atensaun ba imi-nia resposta di'ak sira, inklui atensaun ba programa Eskola ba Uma. To'o ba ne'e de'it alin sira, obrigada no até aban. Tempu Gramátika. Olá, meninos e meninas! Agora é hora de estudar língua portuguesa. Ouçam com atenção esta pequena lenga-lenga e adivinhem o que vamos aprender hoje. Imi siik to'ok. 30 dias tem novembro, abril, junho e setembro. 28, há só um, o resto é 31. Já descobriram? Boa! Hoje vamos falar sobre os dias da semana e os meses do ano. Ora, respondam com atenção: quantos dias tem uma semana? Semana ida iha loron hira? Sete! Uma semana tem sete dias. Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado e domingo. E quantos meses tem um ano? 12! Isso mesmo, um ano tem 12 meses. Vamos rever o nome de cada um? Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. 12 meses durante um ano. Agora que fizemos uma breve revisão sobre este tema, vamos fazer um jogo. Será que conseguem ler esta data? Vamos lá! Domingo, 5 de janeiro. Segunda-feira, 17 de fevereiro. Terça-feira, 24 de março. Quarta-feira, 15 de abril. Conseguiram? Boa! Imi sei hanoin hetan lenga-lenga ne'ebé ohin ha'u aprezenta ona? Ba TPC, halo favór imi sei pratika ho imi-nia família lenga-lenga ne'e. 30 dias tem novembro, abril, junho e setembro. 28, há só um. O resto é 31. Até amanhã. Adeus. Matemátika. Loraik di'ak alin sira. Hamutuk fila fali ho ha'u Daniel, iha tempu matemátika, iha programa Eskola ba Uma. Ohin loraik, ita sei aprende kona-ba multiplikasaun. Saida mak multiplikasaun? Multiplikasaun, bainhira ita multiplika númeru ida ho númeru ida seluk. Iha Tetun dala ruma ita uza liafuan dala hira. Alin sira, ezemplu primeiru mak númeru ki'ikoan sira. Por ezemplu, rua multiplika rua. Iha Tetun dala ruma ita dehan rua dala rua. Bainhira rua dala rua, ka rua multiplika ba rua, hetan haat. Ezemplu ne'ebé hanesan ita bele halo, bainhira ita dehan tolu multiplika rua. Entaun, tolu dala hira? Tolu dala rua, loos ka lae? Ida-ne'e tolu primeiru, no ida-ne'e tolu segundu. Entaun, tolu dala rua, ka tolu multiplika rua, hetan lapis hamutuk neen. Ba alin sira iha klase haat no lima no neen, mai ita aprende oinsá atu multiplika númeru boot sira. Por ezemplu, númeru 149 multiplika 25. Oinsá atu halo ida-ne'e? Alin sira bele sura operasaun ne'e iha dalan rua. Dalan primeiru mak uza adisaun, maibé sei naruk la halimar. Por ezemplu, númeru 149, ita bele sura dala 25, no ne'e sei fó númeru ne'ebé mak hanesan, bainhira ita uza operasaun multiplikasaun nian. Maibé hodi uza multiplikasaun, operasaun ne'ebé mak naruk, ita bele halo badak. Entaun alin sira bele hakerek iha alin sira-nia kadernu agora, hodi uza lapizeira ka lapis, númeru 149 multiplika 25. Entaun, buat ne'ebé mak ita halo primeiru maka multiplika lima, ne'ebé mak iha ikus liu, ho númeru 149. Lima multiplika sia mak 45. Entaun ita tau lima, rai hela haat. Númeru tuirmai mak lima multiplika haat. Lima multiplika haat mak 20, aumenta haat hamutuk 24. Entaun ita hakerek númeru haat no rai hela rua. Tuirmai, lima multiplika ida mak lima. Aumenta rua, sai hitu. Entaun ita hakerek númeru hitu. Sekuénsia tuirmai maka multiplika númeru rua ho númeru 149. Rua multiplika sia mak 18. Entaun ita hakerek walu. Alin sira bele haree katak walu ita hakerek iha haat nia okos, la'ós iha lima nia okos. Kuandu ita hakerek walu, ita rai hela ida. Númeru tuirmai mak rua multiplika haat, ne'e mak walu. Aumenta ida, sia. Sia ita hakerek iha hitu nia okos. Númeru ikus liu ne'ebé mak ita presiza multiplika mak rua multiplika ida. Rua multiplika ida mak rua. Ita bele hakerek rua iha sia nia oin. Hakat tuirmai mak ita halo adisaun. Entaun, lima aumenta mamuk mak lima. Entaun ita hakerek lima iha lima nia okos. Tuirmai haat aumenta walu mak 12. Ita hakerek rua no rai hela ida. Tuir fali mai mak ida aumenta hitu mak walu, aumenta sia mak 17. Entaun ita hakerek hitu no rai hela ida. Ikus mai, ida aumenta rua mak tolu. Alin sira hetan nia resposta ka lae? Nia resposta ne'ebé mak loos mak 3725. Ha'u hein katak alin sira hetan resposta ne'ebé mak loos. Tuirmai, alin sira sei haree ezersísiu balu ne'ebé mak alin sira bele halo iha uma nu'udar servisu uma nian. Favór ida, halo ezersísiu sira-ne'e no hatudu ba ita-nia mestre sira bainhira alin sira fila fali ba eskola. Mak ne'e de'it ba ohin loraik alin sira, ha'u hein katak alin sira kontinua pratika matemátika hodi halo multiplikasaun. Adeus! Siénsia Sosiál. Vão ver um vídeo que foi feito para celebrar o 20 ano aniversário da Consulta Popular do ano 1999. Faz favor espreitar este vídeo com cuidado para poder responder as perguntas depois. I salute you, people of East Timor, for the courage and perseverance you have shown. Oras to'o ona atu ita hili ba ó rai Timor, ba ó rai Timor. Ami sei foti ó, ami sei tane ó, ba ó rai Timor, ba ó rai Timor. Ami sei foti ó, ami sei tane ó. Liuhusi dalan naruk ita hakat la'o ba oin, harii rekonsiliasaun, pasadu sai istória. Hamutuk ho belun husi nasaun seluk mai, fó liman ba malu hodi foti ita rain. Hili lideransa ho ita-nia konsiénsia, atu ukun no lia-loos, reforsa justisa, valoriza demokrasia, lakon diskriminasaun. Sei lori ita ba governasaun ne'ebé forte. Ba ó rai Timor, ba ó rai Timor. Ami sei foti ó, ami sei tane ó, ba ó rai Timor, ba ó rai Timor. Ami sei foti ó, ami sei tane ó. Badinas ba loto'os, badinas ba kailikan, hadi'a ekonomia husi ita-nia knua rasik. Badinas ba eskola hodi buka lai matenek, harii jerasaun ne'ebé forte no saudavel. Pinta ita-nia moris ho ita-nia kriatividades, toka ita moris ho espíritu liberdade. Hatudu ba mundu ita rai ne'ebé furak, hatudu ba mundu ita rai ho haksolok. Ho feto forte, prontu foti rai Timor. Hadomi ita rain, hadomi ambiente, hadomi ita husi susar. Hadomi no orgullu. Tinan 20 ne'e hatudu avansus, progresus barak tebetebes. Prontu hasoru evolusaun no progresus ka dezenvolvimentu sira ne'ebé mak la'o daudaun iha ita-nia rai. Demokrasia, dame, domin, domin ba sé, domin ba povu. Dezenvolvimentu sustentável. Haklean liután ita-nia demokrasia, estabilidade, i hadi'a liután ita-nia ekonomia. Ema hotu bele hetan moris di'ak, pás, iha 20 anos mai, ha'u hanoin ida-ne'e mak mehi ne'ebé timoroan sira hakarak ba ema hotu. Ema hotu iha potensiál atu kontribui ba dezenvolvimentu nasaun ne'e. Timor sai referénsia ida, sai ezemplu ida. I ita timoroan sira orgullozu loos, Nasoins Unidas orgullozu loos ho konkista ida-ne'e. Pátria libertada. Agora ita kompromisu ida atu kumpre mak libertemos o povo. Ha'u iha orgullu boot ida ba ha'u-nia povu, povu domin Timor-Leste nian, ne'ebé ho ninia korajen boot tebetebes, ho nia fé, ho ninia dedikasaun tomak, hotu-hotu luta para atu bele to'o iha pontu ida-ne'e. TPC. Faz favor, escreve as suas respostas no seu caderno para entregar a seu professor quando voltares à escola. Por que é importante celebrar o aniversário da Consulta Popular? O que é a União Nacional e por que é importante para o país em este momento? Que pode fazer vocês para semear a paz e união na sua própria comunidade? alin sira ba TPC, keta haluha hatán ba pergunta sira ne'ebé foin hato'o durante dixiplina Tetun, Portugés, Matemátika no Siénsia Sosiál. Mensajen saúde. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Mai ita. Ita-boot bele proteje ita-boot nia an husi moras oin-oin, liuhusi hahalok simples hanesan fase liman beibeik ho sabaun no uza bee moos ne'ebé mak suli. Fase liman ho sabaun. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma. Rua, ajuda amá ho apá. Tolu, estuda ho maun-alin sira. Haat, fase liman beibeik ho sabaun. Lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha, akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!